السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم المنان ذي الطول والفضل والإحسان، الذي هدانا للإيمان وشرفنا بالإسلام. والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أولي الكرام، أما بعد. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. صدق الله العظيم. Sininna tomatoa malebbikku enrengnge sulessureng malebbikku iya engkae pada upakaraja nakarana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, naiya pappojie nappunnai manengngi ale malebbi'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Puang iya maraja maccarinna napacarinnai. Puang iya maraja makkamase napamasei. Engkaki nawinrukeng Puang Allah Ta'ala adisi-disingeng, kuetoparo kesempatan sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam narampe ri lalenna haddese'na, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh." Duang rupa tu pappenyamenna Puang Allah Ta'ala iwenrukengngi lao ri sininna rupa tauwe. Naiyakiya mega ladde tu rupa tau takkalupa ri tujunna duae passaleng, iyanaritu adisi-disingengnge sibawa kesempatangnge. Sukkuruki idi maneng jamaah Masjid Rahmat Talumae Sidrap diberikan dua hal yang sangat mahal di sisi manusia. Ka ada-ada to fanrita makkeda, "As-sihhatu tajun ala ru'usil asihha wa la yaraha illal marid." Iyetu adisi-disingengnge engke ku yase'na ulunna to madisingnge, degaga mulle mita iyaro mahkotae, sangadinna to malasae. Iyaro to malasae nasappuru aro-arona makkeda, "We Puang, seandaina bennengnge engka mopa agala-galareng mupinrengengnga, macinnaka lo mattasbih, lolongengngi pammasemu, Puang." Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka siddi sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam ritella Abu Ubaidah bin Ka'ab radhiyallahu anhu. Biasa yobbikengngi Abul Munzir. Inilah tradisi Nabi kalau memanggil seseorang dengan terhormat, ko engka wijanna nobbikengngi makkeda ambo'na Munzir. De' nobbi asengngi tauwe. Maderri tu idi sipubeneki, sipulakkeki, yobbi-yobbi asengngi tauwe. Kama loko yo ai. Nobbi-obbi asemmi lakkenna. Makkoto tu lakke nobbi-obbi asemmi benewe. Inilah tradisi Nabi, kebiasaan Rasulullah memanggil sahabatnya, apalagi keluarganya. Makkeda Nabitta, "Ya Abal Munzir, atadri ayatan min kitabillahi ma'aka a'zam?" "Atadri ayatan min kitabillahi ma'aka a'zam?" kata Nabi. Itu Nabitta, semua sahabatnya itu punya kecerdasan yang sangat luar biasa. Yang hidup bersama Nabi, dialah yang banyak ilmunya. Nabi itu menguji keilmuan sahabatnya dengan cara bertanya. Ya, Nabitta makkutanai, "Eh, Abu Munzir, jellorengnga siddi aya ilalenna Korangnge kaminang malebbi. Beritahukan kepada saya yang manakah ayat yang paling mulia di dalam Al-Quran." Tegainaro aya kaminang malebbi ilalenna Korang marajae? Aga pappebalinna Abu Munzir atau Abu Ubaidah bin Ka'ab? "Allahu wa rasuluhu a'lam." Heba'na torioloe mappakatuna ale. Ya. Pak, mega toji tu tau, ini yang bahaya. Ya, ketika ditanya, sebenarnya dia tidak tahu, cuma pura-pura tidak tahu. Iyana mega makkasolang. Ya. Sebenarnya tidak paham, tapi melo miasa to mapahang. Yasa elo miasa to macca. Padahal kejujuran ilmiah adalah ketika kita ditanya sesuatu, lalu kita tidak tahu, katakan secara jujur. Makkeda, "Taro jolo usappa-sappai dalelena, taro jolo sappa-sappai jolo jawabanna." Yang banyak adalah merasa tahu, padahal sebenarnya dia tidak tahu apa-apa. Inilah kebodohan yang sangat luar biasa. Ye, Abu Ubaidah makkeda, "Allah wa rasuluhu alam." Puang Allah Ta'ala sibawa surona lebbi nissengngi tu aya'e, bettuanna de. Idi mitu missengngi ya Rasul. Naulassi Nabitta, "Ya Abal Munzir, atadri ayatan min kitabillahi ma'aka azam?" Jellorengnga ilalenna Korangnge aya kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nappi mappibali. Aga jawabanna, Pak, Bu? "Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatu wa la naum." Ayat kursi. Sampai Nabi mengatakan, dan Abu Ubaidah lah yang mendengarkan juga. Maka Nabitta lalenna hadisna, "Man qara'a ayatan, man qara'a ayatal kursiyyi fi duburis shalatil maktubah, lam yamna'hu min dukhulil jannata illa ayyamut." Nigi-nigi tau baca ayat kursi munri purane massempajang lima wettu. Pada-pada nang imatta nabaca ayat kursi, itu nang idi maneng macconriolang munrinna. Aya to mannawa-nawa, to mang HP jolo, tinggalkan, tanggalkan dulu HP. Mega toje tu purana mabbere selleng nabukkana HP-na, assikri-sikri mokko jolo. Ini. Apa magai jemaah? Perintahna Puang Allah Ta'ala. Dalam surah Al-Ahzab, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila." Seharian kita ini beraktivitas bekerja untuk apa? Lino sibawa akhera. Maka setiap datang waktu sholat sebenarnya mengistirahatkan batin kita untuk banyak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu di jamaah, Masya Allah. Makkeda tu Nabitta, "Huduru majlis ilmin afdalu min salati alfi rak'atin wa iyadati alfi marid wa huduru alfi janazah." Masya Allah, luar biasa iya alebbirenna to tuda-tuda sinampe. Marengkalinga paddissengeng agama, narampengengngi to panritae. De'to nametta antara maghrib dan isya. Dan lebih banyak aktivitas dunia kita. Aga naseng Nabitta? Hadir sejenak, hadir sejenak di majelis ilmu. Ilmu yang bermanfaat, ilmu agama. Pangka totu majelis panrung-panrung. Katotu majelis gosip. To majelis, majelis apa itu majelis? Bahasa Arab je itu, dari kata jalasa yajlisu majelis. Isi makan, tempat duduk, tempat belajar. Majelis ilmu, maka inilah majelis ilmu. Aga naseng Nabitta, hadir di majelis ilmu lebih mulia daripada sholat sunnah 1000 rakaat. Kadaga to pura massempajang 1000 rakaat koe. De'pa gaga di, makko to iya. Ko asenna mattarawe itu matanre 23 rakang. Nah, engka to 36 rakanna. Atau 8 tambah 3, 11. Tapi 1000 rakaat kata Nabi. Malebbipi tudang sinampe. Maka dari Nabitta, orang yang belajar agama seperti ini lebih mulia daripada menengok, menjenguk 1000 orang sakit. Bayangkan ni, palebbirenna tau lo mita tu malasae, nello doangekki malaikae. Bagaimana kalau 1000 orang yang sakit kita kunjungi dalam satu waktu? Masya Allah. Topa gaga tau ita lo menjenguk to malasa ke rumah sakit, 1000 to malasa nakunjungi. Paling tellumi ke rumah sakit Ainun Habibie atau Agus Arifin Nu'man, kamar iye, kamar iye, paling eppa mi tau. Tapi 1000 orang dikunjungi, malebbi mopi tuda-tudata sinampe iye tuntu paddisseng agama. Agapi, wa huduru alfi janazah lebih mulia seperti ini daripada melayat 1000 orang mati. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini alebbirenna nangnge. Termasuk ayat kursi aja tapandang. Bahkan Nabi mengatakan, "Wa kana Abdurrahman bin Auf idza dakhala baitahu yaqra'u ayatal kursi." Yetu Abdurrahman bin Auf, ko tame bolana, nabaca ayat kursi. Mega toji tu tau, tu nak Nabitta, "Janganlah jadikan rumahmu seperti kuburan." Tu sempajang sunnae ku bolae, tapi sempajang parellue ku masiji. Napaterangi bolae dengan banyak membaca Al-Quran. Iyanatu namega tau nagi na masussa-sussa kasi, masussa-sussa sibawa keluargana, indo anakna. Kadang tidak ada ketenangan. Boleh jadi ketidakberkahan dalam rumah kita. Coba amalkan ini. Baca ayat kursi sebelum masuk di rumah. Contohi Abdurrahman bin Auf, contohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biasa ki makkutana tu makkeda, "Weh, menre-enre ja dallewe, tapi magi to masussa siba indo anak ji." To melo miji macai. Coba kata Nabi, kita masuk di rumah, sebelum buka pintu, kita baca, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum." Lettu cappa, "Wa huwal aliyyul azim." Tabukka ni, "Assalamualaikum." Tu pasukui, "Assalamualaikum warahmatullah." Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada ipahan itu paha, pada ipahan itu sibawa madeceng makkeda, pede lau essoe, pede tattambai tu umurutta. Sebenarnya, secara hakikat, jatah hidup kita berkurang dari waktu ke waktu, pede lau essoe, pede makurang itu jatah kehidupatta. Pede lau essoe, pede tattambai umurutta, pede mabelaki pole roa-roana lino, to macawe pole sino-sinona kibburu'e. Pede lau essoe, Pak, pede mabelaki pole cakka'na lino, nennia pede macaweki pole pettakkafe'na kibburu'e, insya Allah tatajeng maneng jadwalta atu matu, pasti kita akan ke sana semua, jemaah. Itulah sebabnya kenapa kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam narampengengngi makkeda, "Aktsaru ahlin nadam yaumal qiyamah, yaumal qiyamatil mufarrituna fil awqat." Orang yang banyak menyesal nanti di hari kemudian, mega to massesekale matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, ri yolona Puang Allah Ta'ala, menyesal. Engka mi tau menyesal, engka to maladde penyesalan, engka to, oh, malleppi-leppi. Iyaro penyesalanna, weh, nakkullena kasi, upassesie kasi. Aga naseng Nabitta, "Mufarrituna fil awqat," orang yang banyak menyia-nyiakan waktunya semasa hidupnya, jamaah. Tegare wettue, Pak, pede lo tu soe, pede peneddingnge makkeda, silalona ji mageribi, isa si. Silalona Juma, Juma si. Ite, Arabani bajae. Silalota tu kapang penedditta majjuma, Araba si bajae. Pada Kamisi. Puasa Kamisi, berarti mamulu-mulu na tu. Jadi, aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Nisyanu dzunubil madiyah Wa huwa la yadri wa huwa indallahil mahfuzat. Siddi tanra tau macilaka ri yolona Puang Allah Ta'ala, nallupaiwi dosana purae napogau, padahal de napahangngi makkeda iyaro sininna dosana nacata malaeka'e, nacata Puang Allah Ta'ala, engka nengka wettu matu napallebbangngi Puang Allah Ta'ala ri yolota maneng to mappasilolongeng. Apakah kita termasuk orang beruntung atau orang yang celaka di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Itu naik ko bangi tauwe, pabbangi ajie, keda, "Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah." Sireppe iyaro. Mari kita menunaikan salat, mari kita meraih kemenangan. Berapa kali dikumandangkan itu, Pak? Lima kali dalam sehari semalam. Aga naseng to panritata, napahangi makkeda seolah-olah Allah mengumumkan lima kali sehari semalam bahwa, "Wahai orang beriman, sininna to mateppe'na Puang Allah Ta'ala, kalau kamu mau beruntung kehidupanmu, meloko madeceng atuo-tuongemmu, engka laloko laksanakangngi pangobbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Obbiki tu. Sininna tomatoa malebbiku, enrengnge sure-sureng malebbiku, engkae pakalebbi nakarana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, jamaah, sebelum kita diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita banyak memperbanyak istighfar, memohon ampun di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai bentuk at-taqarrub ilallah, sebagai bentuk pengakuan seorang hamba atas segala dosa dan kesalahan serta kekhilafan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eje tu idi, Pak, sebenarna makhluk langit ki je tu sebenarna. Lise suruga ki. Pak, neneta Adam adalah penghuni surga bersama Sitti Hawa, neneta Hawa. Tapi aga pale passabarenna naipassu pole suruga, ipahanni tu. Oh, maleweni mangkalinga tasbih ya. Lo darasa mi je, engka tu tau mangaji maddarasa ki pemeng. Yaitu iblisi suruga. Tapi ternyata tu pale napahang to panritata makkeda dua je tu passabarenna napapole dosa tauwe. Nomor siddi, melanggar larangan-larangan Allah dan tidak mau melaksanakan perintah Allah. Jadi, walani contoh, pangulutta Nabi Adam alaihissalam, yaccangi ko Puang Allah Ta'ala, ku lalenna Korangnge, agaro aya'na, "Wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minaz zalimin." Nah, apala tu Ustaz Pak Ibang. Itu tu salah Pak Imam. Ya, apa jangan salah tajwidku, Pak, mega tu paccerama salah satu tajwidna. Tapi de bagus Sidrap makkuaro. Hebat mana paccerama ku Sidrap. Kami kapa kampokku make. Jadi itu Pak dakwah aja itu sebenarnya Pak manini, pi manini. Ya, na diki. Maka Puang Allah Ta'ala, aja maddeppiri popongnge. Jangan mendekati ni pohon. Kalau kamu mendekati ni pohon, kamu termasuk orang yang zalim. Ternyata Nabi Adam sibawa benena ipakatulu-tulu ku iblisi. De naddepperiwi nanre siseng buana. De wisseng kada nempe iga, nakodong iga, nampe iga. Yang jelas nanre sisengngi. Kada Puang Allah Ta'ala aja maddepperiwi. De naddepperi nanre siseng buana. Melanggar, cicemmi melanggar Nabi Adam. Dikeluarkan dari surga. Sementara kita ini, Pak, ko meloki ranna-rannai dosa, tau siaga je to massempajang, tau siaga je to mappuasa Ramalang. Ada anak mupi gaji ro, sukkuruki to matoakku mana ku napawe, pangka to tau. 50 menit, 50 menit taung, nampe massempajang. Ka tau 55 umuruna, tapi 5 taungngi nappa 5 taung massempajang. Alena meni sibawa Puang Allah Ta'ala, de makkedai, ranakan iyaro, Pak, 5 taummi pallise masiji. De, Nabi Adam satu kali berpunya kesalahan, dilemparkan dari surga. Ya idi passosso sonni ki je madosa. Bahkan yewe atie berprasangka buruk terhadap orang lain banyak, jamaah. Mega tau senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Nah, mega pai. Makanya dengan gerakan sholat berjamaah seperti ini mengokohkan keimanan kita, jamaah. Makanya Rasulullah mengatakan, "Idza ra'aitumur rajula ya'tadul masajida fashhadu alaihi bil iman." Kalau ada orang yang kau lihat mondar-mandir ke masjid, magribi engkasi, isa engkasi, subuh engkasi, loro engkasi, asra, maka saksikanlah orang itu benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita belajar, jamaah, dengan sejarah Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Dena tu nametta malleppe karoba tauwe. Insya Allah, kalau menurut penanggalan miladiah, 27 Mei 2026. Tennapodo insya Allah pada massama manengngi. Insya Allah, pada biasa alleppereng fitrah, pemerintah hari Sabtu, Muhammadiyah hari Jumat, tarekat, ada kelompok tarekat hari Kamis. Tellungesso to malleppe. Padahal siddi Sawal maneng ero. Dega to malleppe tellu Sawal. Tapi itulah perbedaan. Itulah warna-warni dalam kehidupan. Iyaro Nabi Ibrahim alaihissalam adalah contoh keluarga yang solid, keluarga yang harmonis, patut kita teladani dan contohi. Satu, Nabi Ibrahim bersama keluarganya punya pondasi keimanan yang kuat. Tabayangkan ni, dena si cocok pahang ambo'na Nabi Ibrahim, tapi makossara bicara gaji Nabi Ibrahim sibawa ambo'na de. Pa mega toji tu tau, weh, ko silesserni pahanna sibawa ambo'na, samanna je lebih maccapi anakna tomatoae. Nabi Ibrahim alaihissalam ketika dia diperintahkan untuk menyembelih putranya, maka konsep yang kedua adalah keluarga ini keluarga demokratis. Keluarga yang membangun komunikasi terhadap anak dan orang tua. "Ya bunayya inni ara fil manam," ila akhir ayat. "Eh anakku, unippiko ilaleng tinroku, engka parentana Puang Allah Ta'ala untuk gere'ko. Fanzur madza tara." Maraga tangnga'mu, Nak? Siddi ambo mappetangnga lao ri anakna. Tidak mau mengambil keputusan secara sepihak. Inilah bangunan yang kita harus amalkan dan contohi keteladanan keluarga Ibrahim alaihissalam. Ya makkukue, Pak, anu, GTT, generasi tindis-tindis. HP meni je makkukue. Dijana je anakku na je lagi. Susah dibendung, Masya Allah. Nah, katannia je idi sadari, Pak, maingeki bagaimana pondasi pendidikan keluarga lebih baik. Memang makanja sa HP we, tapi mega to negatifna. Masya Allah. Ini, jadi mappetangngai Nabi Ibrahim lao ri anakna, maga tangngamu na parenta. Tapi siddi ana, de napabali-bali, siddi ana, de nabicara bikki dua, siddi ana, de namatanre baca ko ambo'na. "Ya abati, if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Eh ambo'ku, pogau'ni parentana Puang Allah Ta'ala, sarekkuammekki matu mulolongengnga sesanna to sabbara'e. Pak, iyatu to sabbara'e, Pak, aja tacapai. Innallaha ma'as sabirin, sibawa itu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini. Sininna tomatoa malebbiku, enrengnge sure-sure malebbiku yang engkae pakalebbi'na karena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya ingin menyampaikan satu pesan dari Sayyidina Luqmanul Hakim rahimallahu ta'ala yang diabadikan namanya dalam Al-Quran, tania nabi. Bahkan ada yang mengatakan, menggolongkan dia hanya seorang ulama, ada yang mengatakan seorang ahli hikmah. Mappasengngi lao ri anakna, siddi paseng. Makkedai pangulutta Sayyidina Luqmanul Hakim, "Ya bunayya." Iyatu ko Korangnge tabaca "Ya bunayya", beda dengan "Ya bani". Menurut ulama tafsir, uppanna engka ayat talolongeng, Menurut panrita tafsere'e, ya bunayya berarti panggilan orang tua kepada anaknya penuh rasa cinta dan kasih sayang. Ayo nange, "Ya bunayya inni ara fil manam." Ibrahim napodangi anakna Ismail, "Eh anakku," nacaboloi. De nakkeda, "Ya bani." Kalau ya bani, wahai keturunan, ya bani Adama, wahai anak cucu Adam. Ya bani Israil, wahai keturunan Israil. Tapi ya bunayya, wahai anakku, likulli insanin baitan. Sesungguhnya majeppunna tungke-tungke rupa tau, duang rupa tu bolana. Duang rupa tu bolata, Pak. Tegainaro? Makkedai Luqmanul Hakim, "Baitun syahidun wa baitun ghaibun." Tapakanjari parengkalingata di. Rumah yang dimaksud yang pertama, baitun syahidun, bola yonroi makkukkue matinro manre beraktivitas. Ada juga yang mengatakan maksud dari Luqmanul Hakim adalah dunia. Wa baitun ghaibun, rumah yang tidak nampak. Bola manessani matu yonroi, tapi depa yonroi makkukkue. Pada tapakanjari. Ajakkamma makanja bateta renovasi bolata ko lino, tapi bangka-bangka matu katabanna ko ilalenna kibberu'e. Apa moto ko ki PLN majjama, ko de nengka tassempajang pai mate lampu to ko ibberu'ta tu. Amo seratu wa bolata ko lino, ko de nengka tangngaji, de nengka tassempajang. Pada salama, pettakapa tu matu bolata. Rimunri purana tu tongeng linoe, engka mopa tu onrong matu, yonroi sappe, yonroi matu leppang. Makkedai, "Ceddepi gapa de, Pak, mangaji masih sedih?" Ceddepi di? De baja di? Oh, de baja. Ya, atau kode-kode moka di? Ya. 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 Makkedai pangulutta Luqmanul Hakim, "Fala yulhiyannaka baitukal hadir allati fihi umruka qalil." Aja mumacapa ri sesena bolamu akko lino, yonre makkukkue, "Fala yulhiyannaka baituka." Jangan kamu macapa ri tujunna bolamu makkukkue, nasaba iyatu bolamu makkukkue sinampe'mi jitu monroi. Kira-kira, Pak, siaga umurutta ko lino ye, maddeke koki Nabitta, "A'maru ummati baina sittina ila sab'in wa aqallahu man yajuzu dzalik." Umuru'na tu ummakku parelle'na 60 siba 70 taung, cedde ladde mulle mole 70 taung. Ai, maleweni tangkalinge ceramah tasbih. Aga si? "An baitikal ghaibil lati umruka fihi tawilun." Dei pangulutta, iyatu bolamu matu, bolamu de'pa monroi makkukkue, metta ladde'ko tu matu monro, akkoro matu bolae. Engka tau makkukkue massebbu-sebbuni tau ilalenna calore'na kibburu'e, Pak. Ettana itanai, ettana icalla. Pangkong engka tau de' mateppe' makkeda engka paccalla kubburu. Ai. Coba-cobani gare. Tidak mungkin apa guru Nabitta makkeda salah satu doa yang dibaca sebelum beri salam salat adalah doa Allah, meminta kepada Allah supaya perlindungan dari siksa neraka jahanam, wa min azabil qabri, wa azabi jahannam, wa min azabil qabri, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min fitnatil masihid dajjal. Kita meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini, bahkan Allah dalam Al-Quran mengingatkan kepada kita semua, "Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun, tsumma kalla saufa ta'lamun." Ko bettuanna, iyatu waramparangnge maladde'i mubanggakan, mumaladde'i mupasipulung. Kau merasa mewah dengan kemewahan yang kamu dapatkan. Hati-hati, maderri tu napatakkalupai tauwe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mega tau, wettunna de'pa nancaji to sogi, de'pa nancaji padangka, belum jadi apa-apa. Woi, maladde bere jama'na. Tapi sisenna matu, sogi ni, engkana pakkita mata, makanja'na tu tongenna, ipakkali-alini ko lino. Ai, iyana megae napakaingekeki Puang Allah Ta'ala, hatta zurtumul maqabir. Iyatu namainge tauwe tamapi lalenna calori'na kuburu'e, nappai massesse kale ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalla saufa ta'lamun. Naulassi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Kalla saufa ta'lamun." Aja lalo de' mumapahang, aja lalo de' missengi. Makkeda, maderri ladde tu atuo-tuongeng linoe napancajiki to takkalupa ri yolona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Itulah sebabnya, jamaah, dalam kitab Nasaihul Ibad, karangan seorang ulama besar, anre gurutta Imam Nawawi Al-Bantani Al-Jawi mengatakan dalam kitab Nasaihul Ibad, "Arba'atun turithul hasrah." Makkedai anre gurutta, eppa sewa-sewa nassabari to massesse kale rupa tauwe. Tapakanjari, pasenna anre gurutta Imam Nawawi Al-Bantani, empat hal yang membuat seseorang menyesal nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum urampegekki iye, malewe tu kapang tangkalinga setiap subuh Jumat, dalenna surah Sajadah. Napalani jamaah ero penggalan ayat yang mengatakan, "Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim." Malewe ndi? "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Salawan ceddepi. Bennengnge muitai tau engkae membangkang ri yolona Puang Allah Ta'ala, menentang perintah Allah, ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, pasti mite matu cannunnu ulunna, masiri yolona Puang Allah Ta'ala, dena melo makkai ulunna, tanra sirina, natentangi parentana Puang Allah Ta'ala, maka mereka inilah orang-orang yang menyesal untuk ingin kembali di hadapan kita semua, termasuk ini terakhir, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda derajat kemuliaan seseorang tidak dilihat dari pangkat dan jabatannya, jamaah. Oleh karena bahwa derajat seseorang disesuaikan dengan amalnya. De nametta makkaroba tauwe, insyaallah engka tu pasenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ma amila ibnu Adam yauman nahri ahabbu ilallahi min ikhraqati dam, la ya'ti yaumal qiyamati biquruniha wa azlafiha wa asy'ariha." Inilah dalil yang dipahami anre gurutta Imam Syafi'i, makkeda hukum melaksanakan kurban sekalipun orang kaya adalah sunnah muakkad. Tapi makkeda pangulutta Abu Hanifah, de waji'i ri sesena to sogie makkaroba, madosai. Tega dasarna, "Man wajada sa'atan falam yudahhi, fala yaqrabanna musallana." Nigi-nigi tau paulle waramparang na de nakkaroba, aja musuro maddepperi onrong massempajatta. Tapi makkeda Nabitta, de gaga tu amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala ri tanggal 10 ompo'na uleng Zulhijjah, bettuanna alleppere karoba. Kaminang napuji Puang Allah Ta'ala adalah mappaccolo dara, resso ri monrinna Puang Allah Ta'ala tanru'na, kanukunna olokolo yakkarobangnge, makkotoparo bulu-bulunna, engke matu mangngolo mancaji sabbi ri yolona Puang Allah Ta'ala, newai manekki tu, nala alam manekki tu matu ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka siddipa amalan yang disampaikan oleh ulama kita makkedaga, barangkali ini juga yang sempat juga saya sampaikan sebagai terakhir bokong jamaah. Aga ero menitip anak di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya saja basogi na menitip. Wettunna Nabi Ibrahim alaihissalam iparentangi ku Puang Allah Ta'ala, natiwi i benena Siti Hajar sibawa Ismail beccu mopi di satu tempat yang tandus kering, marakko ruangnge, yang hari ini kita kenal dengan Makkatil Mukarramah. Makkedai pangulutta Sayyidina Hajar, "Wahai suamiku tercinta, parentanaga Puang Allah Ta'ala mutaroka konro marakkoe?" Makkeda, "Parentana Puang Allah Ta'ala ko makkoto salaina." Maka jamaah, apapun yang kita mau lakukan, termasuk menitip anak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, coba amalkan. We, wakkamalakeng to iya, setiap tahajud, setiap sholat malam kita, atau setiap setelah sholat kita, ke wijatta, namo purani mallakke, namo purani botting, doakan, amalkan surah Ibrahim ayat 37, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimas sholata faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat la'allahum yashkurun." Iyana tabaca jamaah, iyana napato-patokeng to panritata, terutama tu idi engka mopa wija-wijatta, mo malopponi, kita doakan, pairite keadaangnge makkukkue, Masya Allah. Ada baru-baru ini bagaimana kejadian 50 santri yang diperlakukan tidak senonoh oleh pimpinannya. Ada seorang anak yang memotong-motong ibunya gara-gara judi online. Bayangkan. Makkuniro kapang gangkana kesempatan mamagi-magi yala barakka'na. Saya akhiri dengan ucapan, wabillahi taufiq wa da'wat wal irsyad, minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.